paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, unay kat ti kawasmon, Enteng. Kita amat anak kapares ti polo kan pantalon mo. Di kamatla barangay hall ti papanak. Kung maano mapanak iti may sa aparte. Saan mat nga raw? Ay, uray man. Masapol nga agbagay mo't ate isuot mo. Adula amin. Anya kumangay no saan nga agbagay. Inakit din iti barangay hall. Ay, di mo ammo ti paisuro. Nagbalin kamutin ama nagdilaw. Saan kamut asigod akas ta? Adalain natin daram asiminar. Kasta kan. Ay, siyempre adda nga rod na adal ko. Di i-apply ko, may. Di mo ka di madlaw tinagbaliwan ni Mariba ng Maray. Di ka di kinalaing na nga agdilaw, Maray. Un nga rod Maray, nauyaw tayo. Dinilaw na dagiti naka-display alako. Namayag na kastoy tilakaw. Apay ko maapabaliwan na. Idi imay iyay balay. Dilawon na tipan nakaurnos dagiti tugaw may. Diyla kumamot sa alas da at ipakibyangan na. Awan latdi na madmadlaw. Ni kumakwarog at ibiyangan na. Isuro na no kasano nga agaram no talaga mula ang analaing. Day taman ti ibagata. No umay tumanin agdilaw dito. Wan man nga agpay sumaray. Ayun gayam. Adda kanumot si Mangpert akasinsin ni Kwaraw. Un nga rod ka no, Maray. Ide, lalaki ti simbang pad. Ita, babae manan. Ala ni Manong Kwarog, kaslada di pirinsyana. Amom ka diti kaya't asawan ti diferensya? Una, Manong. Anya tiyawag mo iti umis-isam nga awan gapgapona. Ada kurkurang na. Apay ka day? Anya tiyawag mo iti taong agmay-maysang kat umis-isam. Ada diferensya na. Kasta kay tay, Manong Kwarog. Nasiputak nga umis-isam ka. Sa asawang matlain. Umis-isa makayamay. Uy, maligagululbod, Manong. Nakita ka nga umis-isam. Saan ko namkit din? Anya nga rutis isamam itay. Nupod no nga awan diferensya, alaman? At dala na lagip ka, isong imisa mak. Ewan kayam lang. Ibaon ka nga aglaba ka dagiti murang kwa. Anya? Oh, apay akudkudkudem day taulom. Akaslada pa kasurunam. Kawanan tay. Siniriban naklang amin itay ti ubeng. Siniriban? May salaang nga ubing, siniriban na ka. Kas jay namot day jay nga ubeng. Kas lagpampanunot abakbakitan. Ay, si kakit di ba? Ay, nalalaing pa'y nga rodya ubing, ngamsi ka. Anya nga min ayaday jay. Saan yun nga amuain? Sakto man ang tidilawan niyaw. Ay, sa balyam nga min titabas day tarupam. Tapno makaasawa kan. Apay, lupaut ang mabalin at abahasan. Ayusem, ti kayat ko asawan. Agpapukis, kan agsukat ka. Ay, nagalas nga min day ta itsuram. Iso nga awan mailawan kan ka, abalasang. Makakita tulang itisan yata. Di kaya mamawan tay. Payod mo pailaan. Umadayon, tisan yata. Nalabas ka matantay. Apay, anya nga minti payud ko aya. Kasano? Agat mo maka. Nakasukat ka mo't, Manong. Amok ti papanam. Sa dino ti amo mapapanak. Nangag ko diti sa ritaan nyo iti lalaki. Akadwaan na ka ama panagaram. Apay aya makibibiyang kay ti saritaan dagiti addanakam na. Adda ka dinakam mo, Manong Kwarog. Anya day ta sa lugsud mo. Pagawidan kay di balay yun no kastamlang. Kunak mo sikat ti agawid iti balay mo, Manong. Di ka man si kang ubeng. Inton kwan, di kay ikan iti kwartam. Sigud mo ta di nakikikan iti kwarta.
Una, takanayon nakmat akong train. Awan kwartam kit di isuti amok. Ay, panawan ka man langay. Imbag ta nagranata iti sangot ti Tiangge, Chip. Kaduan na ka di bagbagak apapananta. Ay, kay wala, Chip. Kakaisuna, saan ko pa'y nga amuti ibagbaga mabalasang? Hintay ton madamdama. Ngam sakbay na. Paayusan tapay itinasanger ti karabu kong tatap numaya. Ay, Chip. Ipudnom ka di tirik namon, iti ibagbaga mabalasang. Ipudnok to ayin ton mapanta. Ay, di mo pa ipudnaw? Sampay. Ay. May mayat mo da ka. Na. Naturturid ka mang ibaga. Kaya't masawin siya ti mangyarin para kang ka? When kumausip. Ay! Imbag kan ka atawang babain mo. Na, si kamay, tay baga nga awang babaeng ka. Ah, rabak ko kadilaang usip. Saan ka man nagbabain? Tikat ko asawan. Kapay day tarupam, kaslamat ada kasurun mo. Nagpakaduha kaming kini usip. Napan ko inaram di balasa nga kahit kong armain. Kate! Isumit tinangaram di balasa. Ay, saan mo mapabasol di taaw? No agkurso na damot iti balasa nga ibagbagam. Angim agureka, kasanaw ti panakisangot ti balasa kada kayaw? Diyak man amo day di atao, angkal. Naragsak mo't amakisar-sarita kini usip. Hay? Ang mga no, damot pa naggusto na kani usay. Diyak la nagtagtagarin tamabainak. Huh? Ngamiti ka unggak. Makadandano ka kini usip. Anya ka di tinaramid mo kini ko araw ka. Takas lakagura na kausay. Basol ko kaday. Nagpada kami nga agduyos iti balasang na natuyang. No kasta. Babae ti makagapaw. Siguro. Inawis naktumay tanapan iti balay iti balasang. Nagkuyog kayo anapan. Way na natuyang. Saan mga tagtagarin ni Chip Kwaraw? Siyak mo ti makisasaw iti balasang. Idi agawid kami ka di na makasasaon. No kasta. Sigurado aday ta tinagsakitan tinakam-nakan ka. Kasanaw, kat agawam mo gayam ti armon na kuma. Kasano ko nagpintas mo ngamin? Iso kursunada mo na. Asino ay aday ta abalasang? Sa nga ili mo, daba ka Juana. Anya ka di tinagan ti balasang akursunada. Sanday, angkal. Ha? Apay ka day. Ay? Sandigayam tinagan na, day taasan yata. Na beautiful mutlaan. Nagduyo sa kaya, no sana beauty paul. Ay, sus, siya kumati kinadwam, tapno siguradaw. Sa bali nga mintiing kakinad kadwa. Diyak mat ngamin amaw. Uligan nakgayam day jay nga usay. Saan mo ang mapabasol ta padamot abaraw? Tinas ka nita. Ipakita manapudno ka. Tapno si katipilyan ti balasang. Kasjay. Yan yang ay di aramida kang ka. Mapantan to iji balay da. Kasaritam. Tapno maalukoy mo ang mga yatken ka. Wan man nga rodang kail. Ipakitak iti dayjay nga usay. Analalay nga kagaram ng isaw. Ay, wala. Saan ka nga agsansanuong dita? Apay, anak kapanimid ka. Kasla na unag ti pampanunutam Talaga na unagantay. Saan ko makalay? Anya. Ay, awanlat di mo masasaw. Ay, anya ti parikot, tasulbarag. Nalaingak amang sulbar iti parikot kay. Nanyakay nga ron ti aramida. Tapnumayat nak ti balasang antay. Kilatisak pa'y ti balasang. No maibagay kan ka, wano saan. Apay nga asi ka ti mangkilati santay. Sak mo ti mga asawa no bilang, sana si ka. Ay, tapno makita ka. No maibagay matlaang aparakan ka. Dakat kastanantay. No ayat ti pagsasaritaan, ti masak nanti agpilay, saan ka ta sa balay. Kasano no saan anasaya at parakan ka. Awan to ti pabasulek,
Doon di sakmet lang nga nagpilay, anday. Anya ka diti pampanunutan pa ng dungaw. Ay, jay man imbaga ni Kuwarog, inteng. No asino ka no ti mga asawa, iso ti agpili. Ay correct Saan na mabalinti sa bali nga agpili? Isungarod ti mga asawa di iso ti agpili. Ay, saan ka di amay mayat? No kilatisak pa'y nga umuna di babae. Ay masapol nga aginayat ti dua amasatnan. Sakbay nga agasawa da. No adda ayat iti nagbaitan da. Di naragsak da adwa. Kasjay ba nang? Saan nga indiktar ti sa bali? Ang may mayat. No adda ta amang kita no asino ti asawaan na. Kasano ang makita mo no Pilip? Di namat ay ayat ito. Kasano, no saan ko akayat jay kayat na. Ha? Apa sikati mga asawa ta sikati agpilay? Ay, ang mga ngamit no makapili iti saan arumbang. Kasano kumamot nga amom ti rumbang para kan ko na? Di mo mat amo ti babae? Ada ka di gatanga, Maray. Ay awan, Maray. Imbayak lang agtugtugaw dito, oy. Nabayag basitan adi kainin, Maray. Win nga road. Ngamnay. Saan ka di amay mayat jay imbagak nga urnusam dagita lako? Latingitag. Ngam kasta mo ti kayat ko, Maray. Siya ti mangkit kita nga inaldaw. Iso ati kayat ko ti masuraw. Saan ka ati kayat ti sa balay? Kumusta ko kumaray? Long time no marites. Nay, mayat matikutiks mo, Maray. Ang may mayat no nalabasik. Saan kat agrain? Kay kayat ko ti grain maray. Ah, Iso nga iso ti pinilay. Yakmat kursonada ti nalabasay. Ay kunada nga rudag. No asino ti mangisuaw. Isaw ti agpilay. correct. Sige. Mapanakpay. Lola Banang, saan mabagbagay ti misuot mo? Ha? Adayamot maibagay ang misuot. Kuna ni nanang ko, nga awan ka no ti maibagay ang misuot. Iso ama di ti nakamisuot. Tandaras a bumakat. Madika diti surak no nakamisuot ak. Wana Lola, nagpintas ka. No saan ka nakamisuot? Ay maray awak kan ka nga ubeng. Sige, tasaan ako nga agmisuot. Oh, kita nyo? Bagbagay nyo ti umisam. Damagik man, Lola. Apay nga min anak kami suot kayo itay. Ay, kwa. Dagiti ngamin kukumarek. Isursurok ida. Angam kunada ati kano kayat dati masurot. Saan kat ati kayat ko? Nga si kakyat da kayat na. Ngam iparit ti sa bali. Anya ti surotam. Jay kayat mo? Wano, kayat ti sa bali. Ha? Apay ngay asyak matan ti pagdamagam. Katwan Lola. Tirik nam. Kat isumat tirik nada. Nadamag mo ka diti napasamak. Iti balay da bakit ko na? Ha? Ti balay ang nagdagusan ti napintas sa balasang angkang. Uwit ka anakan. Amaw, ada kanu simang pet ijay alalaki. Apay no ata si mang patalalaki. Te kanu lalaki, ket asawa kanu dajay asan di. Day puon nga iti, nangguraam ka ni Usay. Anya? Pudno ka di day tangkal. Ay, puno ata napasamak nga ron. Indala jay lalaki ni Sandy. Inyawid na kanon ijay lugar da. Awan nga rod ni Sandy di balay da nanahuanan angkal. Kanto kita itap no mapnak ka. Naglokon nga ida dyan asanday. Apay di na imbagbaga nga dagay masawanan. Apay di na magmaw nga da asawa na, di napan kayo ijay balay da. Saan angkal? Malagayam. Ang alangan mo't ano danunan mi di balay da kat damdamagak kitay no at da asawa maaday kuna? Ay, wunan niya. Ay, day taketing kadamdamagan nga agpaiso. Kababain to the people.
Chip, nadamag mo ka din tinapasamak? Napasamak Tingay po tinangguram kanya. Ay, pasensya Chip. Ang damot gayam asawa day di asanday. Mayat ti panakisango na idinapanta. Ang damot gayam sikrito na. Ita, awanan da di abalasa. Ay, isaan kayang abalasa? Tada asawa na. Kaano nga tamanan nga da maisaro nga balasang dito'y lugar tayo. Sakbay nga armon to ti may sa abalasang, Chip. Uno, babae. Damagampay nga umuna. No, adda asawa na uno awan. Huwag nga raw. Nailawaan tayo di kinapintas na. Kwarog, adda ka no babae asa nga ilin ni Maria di taamyanan. Amang ano'y bagamanan nakilatisam nga umuna. Sakbay nga ipaari mo kanya kantay. Ay saanen, adda kan amang kilatis. Amang ano ti kayat ko, kat saan mo mat akayat? Eh, itaman pa yan tay. Hindi ka labas, numabalain, ti kayat mo lang ti masuraot. Agpaiso tinaibagan ni Lin. No asino ti mangisuot, iso ti rumbang nga agpili. Iso anadlaw ko nga imadayo dagiti ko kumarek. Ta ipapilit ko ti kayat ko, no adda makitak nga aramidan da. Tunggal taaw, anda bukod na pagisman kan pagayatan. Respetuen tayo dayta, anday. Pudno dayta, Kwarog. Ay, mapanak to, kadagiti ko kumarek. Kat agkidawak iti pasensya kadakwada. Ken baliwak ti kababalin ko amang ipapilit iti kayat ko. Ay nanabanang. No asino kano ti mangisuot, iso ti agpili. Saan adiktaran? Sakbay ngagdilaw ka, kita ang pay tabagim sakbay at ibagiti sa bali. Ngam sakbay na kaya't may mga nakablaawan itinaragsak a panagkasangay ni J.R. Lanuza di Tadingras, Ilocos Norte. Happy birthday, J.R. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sa balikay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Putlay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Manong Kwarog, Aw, limabas ka itay. Ita, lumabas ka manan. Apay nga karasubli ka. nay, apay adamagamaday. Nakaskas daw ka day no magnaakat dalan mo't ditawi. Saan adalan ti sungbat ti saludsod ko, Manong? Papanam, kunak. Ay, saan mo nadamagan? Mapanak iti maturong ti sakat. Nagalas asungbat. Magmag nakakadilatan nga awan masnop a papanam. Napay ngamin na kayat mo amamuan. Kunak ngamin numapan ka iti balay tinakitak abalasang. Ha? Nakakita kami ti balasang ako nam. Ibaga madagaos, tayo nakman sirpatay. Agpay sugayam ti kunada. Nga alisto ka no adda balasang. Ngam no trabaho, masadot ka. Yay. Ay, sursur ka la, sursur. Sika kwa raw. Imbis nga umay na tulungan, di bangkag ko. Agan anos kayo kadipay nga agmula. Ha? Agsibaw kan agapit iti bangkag yawang kal. Inak ngamin agpasada. Day tantumit sa dut mo. Day tala pasada ti bagbagam. Awa mo nga ron makita kwarta, may mapasadaan. Nadamot basit
Ang damat karga ti pitakak a 50 pesos. Na, 50 pesos lang. Kasano nga no makakita ka iti na pintas a balasan? Ada pangasawa mo? Ah? Uno? Si kantumit din ati gastos para kanya kang Ay! Ay! Iso nga ibaga katulungan nakap no. Ada pangasawam to. Umay kanto ka di tulungan. Nuwang kaaglako hanggal. Ha? Uray da ito pitakak ti pangikargan ta iti mapaglakwan. Ay dinakman lukulukwan. Dahil pagbalinan akas laubing awan manaknakim na. Gumatang ka man iti lakok a prutas, kwarog. Anya ka di ti prutas sa lako maya kagawad. Lansones kan rambutan. Gumatang kan. Nanda ka di free taste na. Dapat no gumatang ka Di la ko ma-free taste ti kayat ka. Na naglalaingam ngay no di ka gumatang. Samo dawatan ti free taste ti lakok. Awan nga min kwarta. Anya, adda ka di nga agtugtugaw nga mawan kwartam. Kasano nga adda kwartam kat di ka mat ngami nagtrabaho. Makapasandot mo ti nagtrabaho kagawan. Edi simmadot ka nagtrabaho. Simmadot ka kadimot amangan. Ay, saan mait kagawan? Di ka mat ka no agpaspasadan, kwarog. Makabanog mo ti agpasada antay. Di ka kadi masikuran nga awan kwartam. Ikandak man nga ro di ti kwarta kantay. Apay ko mga ikan ka. Saan ka mat amasakit tapno ikan ka? Ingkakit di agpasada tapno adda kwartam. Ay, adda ko mamababtuog aswerte. Mamati ka iti ibagbagada amanabto og aswerte. Ay, no nasadot ti maysa a tao, kinamalas ti manabtoog. Agswerte aktulay nga antay. Kasano ko mga agswerte ti saan nga agtrab-trabaho. Apay ngay masidag ka dito ayan ka, usi kang ubay, ha? Itaypay lang amin na nakita ka nakatugaw ka ditoy, manong. Adda ka di or-urayam? Awam mait. Nga magururayak man iti grasya. Bareng adda sumangpait. Anya? Agur-uray ka iti disgrasya? Grasya, kunak. Sana disgrasya. Awan lat amok amauray mo ditoy. No saan a disgrasya? Ha? Kasano ko madisgrasya ako nam? Awan ti sumangpot ditoy amang tad iti kanaw. Taawan mater aramidam. No di agtugtugaw latan. Ay, kaskalagsa sa o abakit ha? Mano ka dititawan mo malaw? Agawid ka kita ni Jabalayaw. Damag ko akursunadam kano di balasang ni Paris Sibyaw. Waraw. Ha? Ni ka di sa laod, naglaklako iti bananak yaw. Tatapulaon. Wen, waraw. Kayat mo ka di da di balasang. Aramak sa nagpaiso ha. Bareng kayat na. Ibag no kayat nakadayjay kat sadot kamay. Ha? Abay kumadi na kayat kat natarak may tata. Nataer ka ay amay. Di kinasadot mo mat ti agwarwaras dito kabildatan. Isto nga awan ti mayat ka balasang. Ha? Nasino tinang ibaga iti kasta, tatapulaon? Masapul pa'y aya nga ibagak no asino tinang ibaga. Aduda mo't amang ibagbaga. May sapay ni Paris Sibyaw. Apay nga minanagsadot ka. Anya? May samot ni Tata Sibyaw nang ibaga iti kasta? Tarmak man di anak na, tamakita man. Madin sa tipanggap mo Mala, armam, barang kayat na ka. Nay, si kamot ti masabat ka, una na to yan. Adda ka di masapul mau, takas laad da ibagam kwaraw. Nakitam ka din ni Salaud no nagawi dahin. Inak man sa rungkaran ni Balayda. Kita man pa'y anak kalagip ka mang sarungkar kin ni Salaw. Kasanaw, italang mo't anak itak ti kinapintas ni Salaud. Nabayaga ngaglaklak ko iti banana kya. Itala nga makitam. Wan nga raw.
Ay, masigurado nga do ti kwarta ni Salaud. Tanagagat nga aglakaw iti bananakyaw. Si Kangay, adda ka di mo't kwartam. Standby ka lang mo dito. Kwarta min to adwa ati kwarta ni Salaud. Aha, kasano ko makwarta yu adwa? Manong kwarong, nayaw awan kan samot. Pagkunamot na yung awanak. Agturong ngamin ije bangkag ti dalan, anaturong mo. He? Sigud mat amasadot ka amapan ije bangkag. Isong awan na ka na yun ti kwartam. Ha? Kasano nga mo ngawang kwarta? Nakitak ti pitakam idinatinag mo. Awan karga na kwarta. Nakupin-kupin apapil ti linaon na. Abay pinakibiyangan ti pitaka. Saan ko a pinakibyangan, Manong? Kinitak lang ang idinatinag mo. No adumot lang ti kargana. Ay, malagip mo, di pa nang isublikkan ka. Abay nga ron na kinitam. Inikang kang araw, di ti pamalubos mo amang kita. No di mo kaya makita ti sabali ti pitakam, Manong Kwarog. Alwadam, tapno saan amatinag. Imbaga, tain sublik pa'y, oray awan kargana. Yay. Kwarog, naggapu kan samot ijay balay da salod. Unantay. Ngamjay mo't lako na ti asikasun na. Sana siya. Ay, kasano nga asikaswan na ka, katawan mo't pakairanudan na ken ka. Imbag jay lako na taad da kwarta na numakalakaw. Apay ngawan pa kay ranudan na kanyak. Ako naman tay. Apay, mabalin na kakade nga ilakaw. Yan di mate. Kaya't mo asawain. Napatpatagtila ko na asabangam iti siya. Saan kaday anak ko nam ajay lako na ti asikaswan na tamairanod ijay. Si Kangay, anya ngay kumati pakairanudan na ken ka. O di tulungat iti trabaho na. Tinulungam ka de, idinapan ka ije balayda. Sana, tasan kami pa imot nga agasawa. O, impakitam kumati kababalin mo, idinapan ka ije balayda. Di mo pa'y tinulungan. Impakitam ti kinasadot mo. Uray asino mo't ababai saan da akayat ti sadol. Nabalin ka din nga ibaon kay di balay da sa laod, malaw. Anya ti aramida kije balayda manang salod, Manong. Ingkay itad kan kuha na da ito'y nakasubray. Ha? Nakasobre. Kwarta ka di, Manong? Saan? Surat da itaoy. Apay nga ibaon nakpay amang tad iti surat. Masadot ka mapan ija balayda. Iso nga ibaon nak, Manong. Mabainak nga rod amang ibaga asangon sangaw. Iso asikan ti mangidanawon. Mabain. Wano, masadot ka. Na, Ha? Ada ayamot ti kasta? Agaram? Ngamang ibaon iti sabali? Ha? Manjak, Manong. ha? Ditakan. Yay. Ay, nadamag mo ka din. Dakil kanugayam ti urnong ni Salaud. Babaan iti panaglaklako na iti pananakyaw. Sikakit, awan pa urnong mo. Ay, mapan kumankit di armain. Tapno mairano dak iti urnong na ang kail. Ha? Ay, di ka lababain. Diyala urnong na ti makagapaw. Tapno armom jay tao. Nasirib to'y ka na kamangkail. Masapul ti sirib itapanawain. Tapno adda pa kay ranudan. Ay, saan anasaya at day ta akababalain? Armom jay tao. Saan mo mat ngay ayatin? Tilagayam urnong na ti prospect no? Kasta? Di mo't masurusuro ti ayatang kail. Kasano no din nakamasursuro nga ayatin. Gapo iti kinasadot mau. Oh. Uray basta ka na yun nga ikan iti kwarta. Ay, laglag. Awan puli tayo akasta Ay, nagluko kan. Si kakit din alalaki, ti biyagan ti babae. Anya ngay kwaraw. Inaram mo ka din ni Salaud. Alis tuam
Tapno di da ka maunahan ti sa balay. Intanto man kitday, tatapulaon. Ay kat, mangawit ka nga rod ay ti may sabulig asaba. Taipan mo ijay, tapno maayayo mo't kan ka. Ha? Ay, day takot nakawitak iti saba, mapanidya balaytan. Uwan tapno maayayo kan ka. Alangan nga ima-ima ka amapan ijay balayda. Kayat nga gawit iti saba. Intun kwan, ibagada kaslak baka sa nakawit iti saba. Ibaon mo man ni Kwarog, tamapan agteba iti saba ije bangkag. Nakitak nga ada natangkunanan. Apay nga, adi mo pa'y laimbaon? Ay, imbaon ko, ngam saan mo't anapan. Ay, masadot man siguro na. Naglukon day jay akwarog. Sadot. Manipod ko na akayat nanti mga asawa, isupay ti panagbalin na asadot. Sapay ko na ani salod ti kayat na. Kitno naggagay, day jay abalasaan. Mamati kamat akayat ni Salod. Ay, amudan ti kinasadot na. Sa una lang ti kunana amapan na armid. Hanggang saan mga gunggunay. Nalaing-laeng asumao ni Kwarog. Ngam nakurang iti aramid. Binasted na kakadin ni Manang Salud, Manong Kwarog. Kasano ko mabinasted na, katjak pa'y matinaram. Ang amintun rabi ay, mapanak tarmekaon. Nagladaw kat day nga ipapan mon, Manong. Abay anala daw ako nam, kat nasaba pa'y mait. Rabi ay, ti ipapan pa ng sarungkar iti balasang. Saan na mabali na mapan mo sa rungkaran? Tanakitak ni Manong Kiko, at tultulungan na nga gawit iti sabang ay banana kyuda. Ay, di na singaat. Tadakadwa na para away. Tayo nagasawa kami. O di ibabaon kumatay taki ikaw. Sana sakti para away. Mabalin kong tupay akisto-kistungan ang dayaki ikaw. Agninong kamay agninang kamay ni Antay. Sino ti agkasara pagninungan kan pagninangan nyo ang gail? Daki ko kin salud. Nangayad kanukay, ti kalaysadan to ang mapasamak. Abay ngay. Gito para kanya kumani sa loud. Ada ka di aramatam, nga kalaysa, uno pang ikalaysam kin kwa na. Ado kanugayam ti urnong ni Kikaw. Baban iti panagmulmula na iti saba. Nalawagayam ti kasabaan na di ta kabangibang apuraw. Kayat mo asawain. Iso ti pagapgapuan ti lutluto ni sa loud asabang gail. Pwede. Ikakit agmula mo tapno at damat apitang mailakaw. Saan aday tasadot mo ti in-into na rin? Aman nga rudan tinamnamak ni sa loud. Ikalay sa mo to ni Kikaw. Ura inaram mo. Sigurado mo't la adi nakakayat. Tawan pa kairanudan nakin ka. Agagat ka na. Tapno makaasawa ka mo't no kayat mo. Ay, Kwarog! Kasano amay-ayo kan ka ti babae, kat sadot ka mat. Agagat ka, tapno makaasawa ka. Ala, sige! Titan, tinagipusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Enteng,
Saan ka day nga itajay kunada bakuna dagiti nataengan? Huwag ka no. Bakuna kontra pneumonia. Masapul nga raw nga agpabakuna ka may. Kanayon ka nga nga agoy uyak kay. Ay, nasakit ti bakuna. Isa pa igurigur ko pa'y. Ay, saan ka kumaakas laubeng akabuteng nat agpabakuna? Ay, bakuna dito. Ingka agpabakuna, ano kayat mo? Na, Eh. masapul nga agpabakuna ka may. Sapay makaalis ti pneumonia. Ay, maudi ak nagpabakuna. Ay, rumbang asikati umuna. Tapno tuladan dagiti tao. Sana ka makapabakuna, kasanak pa'y matasinyaw. Wen, kwarog. Dagiti laang senyor ti mabakunahan. Kurang sa dagiti agas nga yagda dito'y barangay hall. Malagip ko pa ilaan. Di pa nagbakuna da iti ubingat. Kasano ko maamalagip mo, no maladaga ka pa'y iday. Saan? Elementaryak iday. Apay, anya ka di ayati inaramid mo. Idaadain may nagbakuna iti pagadalan may. Timarayak at imulyak iti bayabas ta mabutingat. Kay, saan ka nabakunaan? Nakita dakdag iti kadalak. Kat imbagada iti mistraw. Imay matya mistro may kat pinaulog na. Ay, takrot ka matgayam, edi ubing ka. Idi masidag di mang bakuna kanyak. Inwar ko ti palasiit ka o kat nagsanaw. Ah, Sabat ti masabat ka, umarituyang. Wan, pare Luciao, nagbapuak man ija istor ni Salay. Kat adda na damag kaw. Mapan kanu amin anataengan ija barangay hall inton bigat. Apay, anda ayuda. Saan nga ayuda? No di kat bakuna kontra iti pneumonia. Ay, bakuna. Ay, nasakit da ita. Ano sa mun ay sakit na. Basit laeng may. Ngam ti agsakit ka iti pneumonia. Ay, Ay, isanot kunto pa da ita anyo mo niya no masidag. Ay na makitam nga rod ay ati pneumonia nga umasidag. Mariknam tulaengan inton aguyak ka iti kastaunay. Sapay no siyak ti aguyak kat urayak la agkapsaw. Agpabakuna ka kadima it maribanang. Amin tayo senyor mare. Rumbeng nga agpabakuna. Apay nga taaje daduma na bakunaan kat agsaki da mulata. Kas kuma iti kamuras. Nabakunaan mo ti ubay ngam agsakit dalata mo iti kamuras. Saan amaliklikan day tamare? Agsakit da nga agpaiso. Angam, napigpig sa tinaturalisa ti bagida alumaban ngem kadagiti saan anabakunaan. Tanabakunaan ti kaaruba minga ubing kontra iti kamuras. Ngem apay ngay anagkamuras mo lata. Napigpig sa ti bagiti nabakunaan alumaban iti komplikasyon nga itden ti sakit. Iso nga da bakuna. Wen mare. Dakkel ti maitulong ti bakuna kada tayo. Ala, taalo kuyak mo't nga rod ni badong ka agpabakuna. awisan ka, nga umay agpabakuna iton bigat, manan. Apay ka jaya masapul day ta bakuna. Panang salaknib iti bagay. May mayat no mabakunaan. Tapno saan tayo anala ka amaakaran. No adatay tay sakit dito'y lugar tayo. Kasta ka day. Agam kabutang ko mo ti ma-injeksyonan. Ay nga no ag sakit ka iti pneumonia ay narigrig at ima hospital. Sana ka din nagsakay no mabakunaan na kagawan. Saan na akayat asawad asaan kan nga agsakit. Ngantay na kunakon itay, napigpig sa tibagem, alumaban iti sakit. Datangan ka dilang ti mabakunaan kagawan. Wen manang, para iti senior citizen laang. Amangan mo't no madagdaga kamatay no mabakunaan na kagawan. Hey, saan akastak manang? Ado, matan tinabakunaan iti napalpalabas, iti kasta abakuna.
Katawan mo tida kasa napasama ka dakwad. Kwaro, ipakamuyo amin kadagiti nataengan ta umay daag pabakuna inton bigat. Na, Di lang mamati nga umayda. ha? Apay ngay? Amok nga main. Kabutang dati agpabakuna. Di ka man. Siyak to umunang agpabakuna. Naturedak. Nga tangkail. Naturedak. Kita kaw, pati kaw. Na, No hindi ko kita, hindi ko pati. naturedak. Isugagtal na kadita. Numabalin la ko mabakunan dagitisan pa asinyaw. Siya kung ti kaunaan nga agpabakunan kail. Di ka man. Namukmati inaramid mo, edi ubing ka. Edi ada agbakuna edi iskwilaan nyo. Ay, idi lang dahi di angkail. Sanitan. Abangan no si kati umuna asumyan. No makita dagiti umayan nga agbakuna. Nakasaganan ti pakaangayan ti bakuna. Nasayaat. May mayat numasapa amang rugay. Tapno saan anapudot. Nakasagana mo dagiti barangay health worker. Si kanto ti umuna nga agpabakuna Ay, ha? Anya? Siyak ti umuna ko na. Apay anas daaw ka. Kwa. Igaraw mo ka di manan ti kinatakrot mo. Kwa. Saan nakatakrot? Katno sakti katuridan a kapitan, Panagnakam nga ruday tasaom. Asi kati katuradan a kapitan. Wen! Mapanagnakan taw ti kinaturad ko inton biga. Ala, intan ijay barangay hall. Tumulong ak kadagiti BHW amang isagana kadagiti agpabakuna. Apay nga umay kapay kat nagadumat ti BHW ijay. Apay kit din asa anak nga umay kat agpabakuna akmet. Ha? Siyak ti umuna. Tapno tumulad dagiti daduma ang mabutbuteng nga agpabakuna. Anya? Sigurado ka asikati umuna? Katuan Uray si kamet. Agidanta. Ha? Makita to no sa anak abisay. Amumot. Sakti kapitan. Adulakit diti asikaswag iti barangay haul. Apay ko mga ado ti asikaswam. Kat saan mat asikati agbakuna. Kwa, basta ado ti asikaswag. Kita kadagiti aglutaw para kadagiti bisita. Isungarod amayat no umuna ka. Tapno inton malpas, mabalin mo akitaan dagiti agluto ako nam. Ado nga ro ti aramidag. Masapa mo't amang rugay. Saan arason day tamang kita kadagiti agluto ako nam. Tatalo siya. Yung kayo nagpabakuna at dandagiti agbakuna. Napan nga taman, di bakit ka di barangay hall? Ha? Saan mo nga amaw no napananti ka balay maw? Napanak pa namin nagpalinong itinwang, kwaraw. Sumarunukan to nga ro di barangay haul, tatalo siya. Nagdigusak pa'y atap no sa nakababain itimang bako na kanyak. Mga no na ang dudak, akas itinwang nga impalinong kaw. Apay, sinakayam ayatinwang maw, tapno kunam nga agpada kayo iti payaon. Wala. Tanay, saan mo't amag na, sumalog iti turaw, iso asinakayak. Isumit laga mga agpada kayo iti payaon. Mala, yung kapengarod agdigaos, sakbay ngayon kagpabakuna, tata. Marituyag, nalpas ka ka din ang nabakunaan. Ayun, Maray, nakipila kami itayon kini Maribanang. Nasakit ka di iti bakuna. Pero may Maray, kasta unay nga ut-ut na. Masapul nga iturod mo, kisakit na. Ay, sus. Ay, jaksamot kaya ti mabakunaanan. Saan ka diyan nasakit? Rinaba ka lang. Kaslang amin nasakit. Ay, unay kan Maray. Tudukla ang injeksyon, kabuteng maw. Nalpas ka kaday na nabakunan, paray. Ado pa'y titamtamingik, paray. Jak pa'y masangaw ti agpabakuna. Payam ka di pa'y nun niya, banday tangar aramidan, paray. Intakit pabakunan. Pauna agpa'y dagiti daduma. Paray.
Oras sakto di mauday. Nalpas ka no mutain na maribana kan marituyan. Inalpas tan ay paray. Isumiti ko na day tay paray. Ay, inak mutain tay na magpabakunan. Masip mo nakapilan. Si kalata tada pa ngamin pakakumikumak. Basit ka nun ti agas paray. Ang mga numaybusan ka. Sana balita dan tumanin. Nasaya at numaybusan. Nakabutan ko ti mabakunaan. Anya ka di ti masapul mo, manang. Yapay ngay din na bakuna anak. Aguri-gurak mo tan. Madin siya mo tinay bakuna kanya. Ay, gagangay ti agurigor. No, mabakunaan, manang. Kaya't asawan day ta. Nga aguri ti agas anay bakunakin ka. Kasta. Ay, kunak lakit din. No pagsakitan nak tinaiba kuna kanya kagawan. May katumat laang day ta gurigor mo, manang. Agtumar ka lang iti agas apara gurigor. Kunak lakit din no matiti sasadak. Gapuy iti bakuna da kanya. Ikan ka iti agas. Taagawid kan. Kat maturog kan kalpasan ang makatumar ka. Ay, huwag kagawad. Katagamanak. Ay, enak man nga rutay turog ko. Tanay malaminak mutan. Kunak lakit din no anya itayon ti marikrik na. Gagangay day ta kunak manan, manang. May katumat laang. Saan ka madanagan? Saan kamot kanugayam ang nagpabakuna, inteng? Kwa. Makumikumak ngamin. Makumikom, wano imandar manan ti kinatakrot mo. Sa anak atakrot. Awan takrot kanya. Sakpay lang ti katuradan a kapitan kunak manan, nay. Ay, agsakit ka lang itinumun niya. Ilasin ko amin nga arwatem. Ipan ka pa'y ija ospital, ta ijay ang ma-injeksyonan ka iti ado nga agas. Ha? Ay. Adayo kanyak day taan numunya. Amon ayat ti sakit alisyan ti kasken ka. Uray anya ti kasasaad mo iti biyag. Uray anya ti saad mo. Awan pakawanen ti sakit. Salbag ngamin day ta asakit numunya. Ito no ko yung palapal kaon. Ay, di ka man agin lalaing, inteng. Sapay takrot ka man. Apay ngay ngaglaladot ka magtanangkail. Anda ka di sakit mau. Sapay na panakitsinda ni antay. Kasla na banugak. Ha? Nadagsin ti baro kong kao. Nabara ti bagek. Ha? Aguye kakpay. Ala, angkal! Sintomas mo tinumunya daytan. Ay, delikado. Ang mga numakalis ka. Kadurmanyak no ada numunyak. Ay, saan ka kadurmain? Nga mabuto nga kamalisan angkal. Narigat ka no ti kasta. Ado nga injeksyon sa mo ti injeksyon dakan ka. Ay, nga ta. Ado nga injeksyon kunam. Wan ka no angkal. No saan ka pa'y ang makapangan, dextrosan da ka pa'y. Ay, nagsakit ti tudok ti dextrose. Ay, takit nagado nga injeksyon. Nagrigat ti ado nga injeksyon. Kinabutang mo ti may salang at tudok ti bakuna. Gumado nga injeksyon ti pangagas dakin ka, numanumunya ka. Yay! Ay, sas, no sumangpat nga antay, masapol nga ipandakan di ospital. Nyati ko na ti Dr. Dungaw. Adda ka no pneumonia. Inak gumatang iti ado nga injections, kan gumatang akpay iti dextrose mo, tanakapsot ka. Da kayat si injeksyon kun dextrose. Ay, no saan mo akayat? Kasano nga rod nga agimbag ka? Kwa, agimbagak tulat ta Tiim pagatang ti doktor nga agas mo, masapol at umaram. Tano saan ka nga agagas, matay ka. Matayak nga taaya.
Ay, nakapsot ka ako na. Ah, No saan ka nga agagas, awan pa pananda no di kumaraw. Ala, panawan ka pa'y tainak gumatang iti impagatang ti doktor nga agas mo. Kastamutan, agumatangak iti dextrose mo. Nagrigat gaya ti saan mabakunaan. Iso nga inton maminsan, agpabakuna ka, no agbakuna kontra iti anyaman asakit. Ewan, saan akong nga agpambar. No, daw may agbakuna iti barangay hall. Katwan iso asaan ka unay nga agtaktakrot no maipapan iti bakuna. Saan to na maulit? Nagrigat ti ma-ospital. Agpabakuna akton. Ay, rumbang laang. Saan at itakrot mo ti agado? Ha? Laklakayan ka. Ay, Kapitan! Kinabutang mo ti may sa atudok lang ti bakuna. Ngam, at adumat nga injection kan dextrose ti kasukat na. Saan arumbang akabutang ti bakuna? Ala, sige! Didan! Tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat paray ti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer record